Fallega fólk, það fátt sem skiptir meira máli heldur en góð heilsa, bæði líkamleg og andleg. Og að henni þurfum við að huga. Og til mín í sófan eru komnar þær Hildur Inga og Katrín Ösp frá Heilsu og sálfræðiþjónustunni á Akureyri sem að huga að þessu hvoru tveggja, sem mjög sérstakt það ekki, verið velkonar. Kæra fyrir. Við allavega leggjum áherslu á það að ég veru bara að hugsa heilbrigði sem heina heild, hvort sem að sé andlegt eða líkamlegt og á stofunni starfar mjög fjölbrigður faghópur með alls konar menntun og bakgrunn og áherslur. Þannig að við erum að reyna að púsla saman hinum ýmsu námskeiðum og erum með viðtöl og fólk getur fundið næstum allt. Hjálp við hverju sem er í rauninni, það er ekkert óviðkomandi. Hvort sem að við séum að tala börn eða fullorna einstaklinga. Þannig, mér stolti merkið nálgun sko, sálfræðiþjónusta, þetta alveg þekkt, svo það heilsan og lífstíllinn, það færði, þú veist, í ræktina eða velur Zumba, CrossFit, Guðmá, þetta hvað. Þið eru með samþættingu, ég veit þið eru ekki þar, en þið eru með, sem sagt, þessa samþættingu, þessa heilsueflandi samþættingu andlegs og líkamlegs heilbrigðis. Þú ert með fjölskyldu. Já, við sem sagt, erum að líta á einstaklingana á heildrænan hátt og aðstoð á heildrænan hátt. Við bjóðum upp á, vissulega eins og kemur fram í nafninu sálfræðiþjónustu og meðferðir og greiningar. En við erum líka að fókusa á heilsuna og við erum með í boði til dæmis námskeið þar sem maður er fókusað á hreyfingu á samt því að vera ýmiss konar fræðsla um bara andlegt og líkamlegt heilbrigði. Þannig að hérna og erum með líka lífstíls og heilsuráðgjöf, erum svo með markþjálfun, þar sem við erum aðstoða fólk að svona sjá hvert það stefnir, hvernig það setur sig markmið, hvernig það nær þeim. Þannig að það er ótrúlega margt í boði og hérna já, þannig að það er bara svolítið einstaklingurinn í heild. Einmitt, og það er mjög mikilvægt að hérna nálgast þetta hvort tveggja í einu eins að minnst að stundum þegar þú teklar annað þeirra þá gleymist hitt. Þetta er fer óhjákvæmilega saman. Já, og ég held að fólk sé að verða svolítið meðvitaðara það. Eins og þegar það kemur til okkar, hvort sem að sé einstaklingsviðtölinni eða í námskeiðin, þá er verið að horfa mikið á svefnin, það er verið að skoða hreyfinguna, við erum að ræða þessa hjálplegu og óhjálplegu ráð sem við erum að gera í daglegu lífi til þess að höndla, eins og til dæmis bara varðandi streituna. Það við erum alltaf að þakka alltaf meira og meira niður í líkamanum okkar til þess að keyra okkur áfram. Líkaminn segir, halló, ég þreyttur og við förum að sækja um okkur annan kaffibolla. Þannig við erum stöðu þetta að keyra okkur lengra og lengra og lengra og svo verðum við þreytt og við skiljum ekki því og bara hvar voru allir þessi merki sem við vorum í rauninni ekki að taka eftir. Og það er það sem að við erum að sjá svolítið núna, fólk er meira meðvitað, það er að draga úr koffínneyslu, það er að leggja meira áherslu á svefn, það er að spá í hreyfingunni sinni. Þannig að fólk er almennt orðið svolítið meðvitað að við þurfum að hugsa um okkur sem eina heild og það er rosalega gaman að sjá þetta gerast og sjá hvað fólk er að vinna vilji sjálfum sér. Já, sem sagt við eigum ekki keyra yfir á rauðu ljósi. Nei, þetta snýst svolítið mikið að við þurfum að þekkja okkur sjálf og tengja okkur við, þú veist, hver er okkar þarfir, hvers þarf líkaminn okkar og hvað þarf hugurinn okkar til þess að geta að fungera, sko. Akkurat. Nú er þessi stofa tiltölulega nýja nálinn, er það ekki? Hvenær hófuð þið starfsemi? Minnaðan ár síðan, hún er, já, innan við Ársgömul, Sigrún Heimisdóttir er eigandi stofunar. Hún er sálfræðingur og búin að vinna lengi með fólki, hvort sem að sé vegna langunar veikinda eða áfalla hvað það var. Og hún sá fyrir sér að henni langaði að vera opnast svona miðstöð heilsu eblingar. Og var með mjög stór huga og hún bauð okkur að koma með sér í þetta skemmtilega ferðalaga. Og það eru allir fagaðalanir með alls konar áherslur og við erum svolítið mikið í hamstrahjóli að leika okkur að búa til eitthvað spennandi og skemmtilegt. Enda ásvæmlega, þannig þið, þetta er svona starfstæður það sem er því blómstrið. Já, við lítum algjörlega. Og það er mikil áhersla lögð á að hlúa vel að mannskapnum og við erum mikið saman. Akkurat. Meðal annars með teimi og þar er til dæmis Hildur Inga í barna- og fjölskylduteiminu. Þannig að hann er skoðar. Og nú segir þið sko þér að finna ýmsu skemmtilegu, til dæmis, hver er áhersla núna? Ég meina, er eitthvað sérstök sem þið leggja áhersla á akkur þess núna? Er eitthvað sérstök námskeið sem þið eru að hrinda stað eða eitthvað þess áttar? Já. Sko við í barna- og fjölskylduteiminu, við erum sem sagt í stöðugri. Þetta er svona nýlegt teimi og við erum í stöðugri þróunarvinnu og erum að
markmið okkar er sérst að styðja við og veita ráð og meðferðir til mm-hmm. barna og foreldra og fjölskyldna. og við, það er bara allt sem að kemur, allt sem við kemur já. Bara okkur, já. Uppeldi, ef það er tilfinninga eða hegðunarvandi hjá börnum, samskipti, para, hjóna, bara allt, samskiptina fjölskyldna. Mm. Við erum að hérna, vinna að fræðslu, námskeiðum, ætluðum að fara að staða núna í janúar með svona foreldrahádegi, það sem við ætluðum að skapa vettvang fyrir foreldra til að hittast. Bara það sem maður er hægt að koma og eiga svona notalega stund og kynnast öðrum og það sem við erum öll að læra saman og læra hverju öru. Ástandin alltaf býður ekki upp á það akkurat núna, en það verður nú í náinni framtíð vonandi sem við getum boðið upp á svoleiðis og svo erum við líka að bjóða upp á fræðslu til foreldrafélaga og svoleiðis, bara í rauninni bara allt sem við kemur, börnum, foreldrum, pörum, Fjölskyldulífið, já. Og svo náttúrulega mikið álag á mörgum starfstéttum, mm-hmm. Sumar starfstéttir eða allar einstaklingar eru í hættu varandi kulnun mm-hmm. í rauninni eða hérna örmögnunar vegna álags í starfi og svo framvegis, er það eitthvað sem þið eruð að... Já, algjörlega og við höfum til dæmis verið mikið að spá í samúðaþreytu. Samúðaþreyta er frekar svona nýlegt hugtak hérna á Íslandi en er vel þekkt erlendis og búið að vera mikið að rannsóknum erlendis. Já. Og fólk þekkir orðið vel orðið kulnun og hvað það er. Mm-hmm. En samúðaþreyta er í rauninni yfir hugtak þar yfir. Að samúðaþreyta í svona einföldu máli snýst það þegar við erum að veita meiri orku til einhvers heldur við fáum tilbaka. Og það ápínu við þessi framlínu störf í dag, það er miklu meiri orka sem fólk þarf að gefa heldur en það kannski á inni mm-hmm. og er að setja út í vinnuna sína. Og fólk er ekkit alltaf í stakk búið til að veita tilbaka. Það sem, ef ég tek sem bara hjúkrunarfræðinga sem dæmi, að ég er sjálf hjúkrunarfræðingur, þá væri það að ég er að veita skjólstæðingi þjónustu og hann sýnir smá þakklæti tilbaka eða fjölskyldan hans sýnir þakklæti tilbaka, þá fæ ég orku tilbaka fyrir það Já. Sem ég er að gefa. Og ég þarf líka að fá orku tilbaka frá vinnuveitandarum mínum, að starfi mitt skipti máli. Samfélagi þarf að samþykja það að hjúkrun skipti máli. Og þetta er það sem að við erum að sjá til dæmis sjá kennurunum líka. Að það er kannski ekki verið að verðmeta og það er ekki bara að tala launin. Heldur er þetta líka bara álag og áföll og fá orkun og þakklæti tilbaka. Við þurfum öll þetta að klappa bakið, en það er bara rannsóknir að sýna að það skiptir meira máli heldur fólk gerir sér grein fyrir. Akkurat. Og það líka þessi inn í samúðaþreytunum, það er líka horft á áföll í starfi. Það er bara þegar við verðum vitni að þjáningu og angist, það tekur það toll. Auðvitað, við erum öll mannleg og það er eðlilegt að finna með þegar við sjáum fólk þjást. Auðvitað, sérstaklega þegar við kannski upplifum okkur magmana í því að maður vill svo gjarnan koma til aðstoðar og geta hjálpað, svo hefur maður, getur maður ekki? Já. Það er náttúrulega maður þarf að setja sér við það. Já, og það er það sem við erum nýra að stofa, við erum mikið að leggja áslá, það er, fagfólk er að koma nýra að stofa og er að fá bara handleiðslu og er að fá aðeins að pústa yfir því sem er búið að vera í gangi. Og við erum, það er á döfinni hjá okkur, ætlum að vera með svona opin viðrunarfund eða svona samtalsfund fyrir framlínu starfsfólk. Mm-hmm. En út af COVID þá verður það fámennur hópur sem kemst að, en við ætlum samt að bjóða upp á það og bara á stofinni að mæta fólki ef að fólk vil koma og spjalla það sem það er búið að vera upplifa. Akkurat og einhvern tímann linninn úr COVID-inu og þetta fólk á svo klárlega innilega eftir að þurfa að þessu að halda sko. Mm-hmm, það talan ekki um eftir því sem að COVID-inu vindur fram. Mm-hmm. Þetta er mjög merkilegt. Ég hérna, þetta er náttúrulega dálsamt fyrir mig sem ég er starfandi prestur þannig að hérna eiga til dæmis þetta sem bara sem tilvísun, menn sem það nú ýmsir skjólstæðingar sem ég fæ sem að ég get bara sýnt upp á vissi marki mm-hmm. og það er þó gott að vita af stofu eins og ykkar. Já, takk fyrir og þá líka við prestana. Þeir eru náttúrulega algjörir sorgar sérfræðingar, það er nú alveg þannig og maður er búin að sjá hvað prestar eru ómetanlegir. Verandi búin að vinna hínu með við borðið þá veit maður hvað prestar eru að gera mikið fyrir samfélagi sem er ekki alltaf upp á yfirborðinu. En þarna þarf einmitt þetta fyrir prestana líka með samúðaþreytuna að þeir fái líka aðeins klappa baki fyrir allt sem þeir eru. Ég átti að koma í handleiðslu til ykkar einhvern. Endilega, velkomin. Takk fyrir það. Hjartans þakki fyrir komuna og gangi ykkur óskaplega vel með þetta starf og með þið blómstar sem lengst. Takk fyrir.